bien mal un étranger. Puisque c'est dans le sang que tu écris son entrée sur tes sables. Mon sort me le dit bien. À peine arrivé, je ne trouve que peine. Hop, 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 hop. Ne me laisse pas au rencard lorsque tu te plains. Car c'est bien à deux que nous avons quitté notre patrie pour courir l'aventure. C'est bien à deux qu'au milieu des malheurs et des folies, nous sommes arrivés ici. Et à deux que nous avons dégringolé de la montagne. N'est-il point juste que je me fâche d'avoir par cause en lui? Qui a vu jamais ces étranges événements? Et si les yeux ne sont point amusés par mon imagination, à la lueur timide que fait encore le jour, il me semble entrevoir un édifice. Ou mon désir s'abuse, ou bien je peux moi-même en décrire la suite. Au milieu des rochers dénudés se dresse un palais, rustique, si modeste qu'il ose à peine regarder le soleil. L'architecture est d'aussi grotesque que, je perds mes mots, façon, qu'au pied de tant de rocs, on dirait un rocher dévalé du sommet. Approchons-nous. Ciel, qu'entends-je? Je ne suis plus qu'une masse immobile de feu et de glace. Malheureux de moi, misérable! Quelle triste voix j'entends là, Clara. Madame! Dans cette brève lumière, je puis distinguer, quoique de loin pourtant, un homme! Un homme? Un homme dans un habit de bête, chargé de fer, et n'ayant pour seule compagne qu'une lumière. Écoutons ici ces malheurs. D'accord. Oh non! Malheureux de moi! Misérable! Quel crime j'ai commis contre vous? Quel crime j'ai commis contre vous? L'oiseau et les parures de sa beauté resplendissante, à peine ont-elles fait de lui, fleur emplumée ou bouquet d'ailes, que le voici, parcourant l'espace éthéré, se refusant à la douceur du nid tranquille qui délaisse. Et moi, pourvu d'une âme plus grande, aurais-je moins de liberté? Le ruisseau naît, couleuvre qui se coule entre les fleurs, et à peine le serpent d'argent, entre les fleurs se brise-t-il qui, célébré par sa musique, la tendresse des fleurs que lui ouvre la majesté des champs, qui s'ouvre sur son passage. Et moi, qui jouis de plus de vie, aurais-je moins de liberté? Le poisson naît aussi, et déjà, le voici de tous côtés, qui mesure l'immensité de toute la capacité que lui offre le centre froid. Et moi, avec mon libre arbitre, aurais-je moins de liberté? La bête au nez, aussi, et déjà, les voici de tous côtés,
qui célébrait par sa musique la tendresse, qui crée l'humanité. Et moi, dont l'instinct est meilleur, aurais-je moins de liberté? Quand j'évoque cette passion en volcan, en Etna, tout métamorphosé, je voudrais de mon sein arracher les lambeaux de mon cœur. Ah, liberté! Dites-moi quelle loi, quelle raison, quelle justice peut aux hommes refuser un si doux privilège, une exemption si capitale que même Dieu l'octroie à l'oiseau, au ruisseau, au poisson, à la bête. Être libre. Ces paroles m'emplissent de crainte et de pitié. Non, non. Qui a donc écouté ces cris? Un infortuné seul, hélas, qui, sous ses voûtes froides, a écouté ta mélancolie. Ah! Je vais donc te donner la mort, afin que tu ne saches pas que je sais que tu sais les faiblesses. Pour ma part, Ah! monsieur, je suis sourd. Je n'ai rien entendu. Ah! Si tu es bien un être humain, qu'il le suffise de le jeter à tes pieds pour m'être épargné. Ta voix est tendre. Tes paroles ont su m'arrêter. Ton respect me trouble. Qui es-tu? Quoique je ne sache ici que peu de choses du monde, car cette tour a été pour moi à la fois mon berceau et ma tombe. Et je n'ai jamais parlé qu'au seul homme que j'ai connu, qui ici connaît mon infortune, grâce à qui j'ai quelques notions de ciel et de terre. Mais toi seul a pu suspendre la passion de mes tourments. Ah! Le saucisson! Est-ce le ciel qui m'a guidé aujourd'hui en ces lieux, afin que je voie un homme plus triste et plus pauvre que moi? Pour le cas où mes peines t'offriraient quelques réconforts, écoute-les attentivement. Prends celles qui sont de trop. Ah! Malheureux! Misérable!